mangalak burni rajai manurug sian dulu nagodang gabe do da among nami i tubuan anak do tubuan boru tolu ma anak lima boru di amanami i anak siakangan ima biler sitorus mangalak burni rajai manurung gabe do da hangon alai nunga tong dialap tuhatai si nomor 2 ima nata padu pun raja nami inang namorai ia mangalak abangun mangalak boru siregar sian siarung arung sidik kalang 2 ma anak 2 boru anak si nomor sada ima galubang manang Ahmad Daud sitorus mangalak burni rajai boru marbun 2 ma pahupu sian anak ngamion anak si nomor 2 gadda sitorus mangalak boru nirajai boru sitijak opak ma pahupu nami sian anak ngamion boru ni dahang marhal muliat tulai nami dolok 1000 tolu ma pahupu boru sian pudan dang marhaso hota dope amang raja inak suri pada asa buah kamu mah ditang yang muna pitor dapatan sirokap nitodina buru nami siap pudani suni mah tikina tung mangalap buru mamse bapa nami tubuh mamse anak sinopor tulu ima nama war sijanes anggia matong di dahango ditangyak muna pitor dapota japalan na lomaho tujuluan nyarion jala pitor arok sirokap nitor dina jadi boru diamanami ima opusi basar manang opusi pelora among nami syakangani jala tu anak na perjolo imai boto nami Rosella bursitorus merhamulia moto anak ni amang buru nami duluk 1000 nunga gabe boto nami on alai lain nami nunga tong marujung ngolu iboto nami si nomor 2 Maya bursitorus merhamulia moto marga tabunan gabe dotong iboto nami on alai boto nami nunga tong perjulu mandapot tuhat tai sangyang giat mah hipas lain nami iboto nami si nomor 3 ima si Saida borsitorus marhamulia moto anak nginap boru nami si Pajahitan gabe dotong iboto nami on alai tong masongoni amang raja lain nami tong dialap tuhatta iboto nami si nomor 4 Rospita borsitorus marhamulia motu marga purba gabe dotong iboto kon jale lain nami petung nunga dialap tuhatai iboto nami siapudan ima udur borsitorus marhamulia motu marga padiangan gabe dotong iboto nami on alayang ko lain nami nunga tong lau manopot tuhatai jadi puparan nida dahang upudaut na burjon punguma anak tabba parumain paho pusian anak paho pusia boru tabba hela sude jumlahna 10 palak sonima jujur ngulu ni dahangon anggiat ma marhite tang yang mu amang raja do inak suri pada anggiat tung jupang di akka goparan ni dahangon dapat na niluluan Jepang mana jinalan maulate marita salutna butima Jadi
Bolo damang natapadopon. Tubuh maun di tanggal 1 bulan 11 tahun 1957. Moding maun tanggal 10 bulan 10 tahun 2024. Jadi marumah damang on 67 tahun. So ni majo jujur ngolu na boy tapat orang di suhut di partikianon di hamuna sa suli namang raja do inang raja inang suri pada akan lihat na lulu akan naloboy humurang marpangaju mahamu na hurang takas dobe ima yan nakon namion paboto ko sa luhut na mau lihat ma jadi tapatur majo barisat teh tatur asa mangalak kahita museng. Jadi partikianon siap-siap maju kita suhut ate suhut ngabe ay sabita sudi upasa tami ma partikianon upasa tay ma tutulang nami duluk na gudang manurung duluk na gudang manurung duluk na gudang tulang bau nami nenggolan hasibuan dohot si majutak raja nami partikiano sa matuhamu tulang nami manurung dulu nagodang tulang nami manurung dulu nagodang tulang bau nami nenggolan hasibuan dohot si majutak partikiano pasatami itu hamuna tulang nami lek kamu na jod oh niyan Halo. Dihita marga manurung saluhna dihita manurung si polipolin sude manurung na adong di Portibion agudang ngai asa alanong rogora-gorani amang boruta marga Sitorus asa mardal tapak mahita asa lau mengadopi pamorota marga Sitorus suak songonima boru nami bere nami ibebere nami suak songonima tulang nami nenggolan raja nami raja bolon alanang ro gora-gorani amang boruta marga Sitorus asara pak masuk mahita raja nami ala satali mari hamu marga Sitorus sate gabe tulang ala adong do hami marga manurung tong ima hula-hula anak aman marhangi didok rohanian marpangidwa kami amang baru asa sahali masuk mahami gabe tulang gabe atikyo do pasatami ma mau lihat ma dia ang anak ko namin manurong di pasata mo tuhami na yung gulan sa tulang bao di ulaw nun kita na yung gulan narong di nga na nun nang hadir marbaris mahita mangihuton amang baruta manurong ipudi na mahita so ni mabuwa-buwa mauliate maulati mari Tuhan maulati malaki sa luhut na sa tabi ma di Raja Nakotong nami manurong jadi dihita balutukula kope marga manurung sa luhut na narong di Portibion so nadok ni hagidul nakil rapa udur mahami suak songonema raja ni tulang mau nami marga sibuan dohot marga simajutak raja nami rap udur mahita mengadupi gokon jojo ni pamuruta marga Sitorus butima pinasahan molate dihita marga hasibuan alanung ngaro jojo ni parmorotta marga manurung raudur mahita saluna molate Mbak Rodo asa masuknya 7.000
Mak Rudu. Sama dia murah aja nami, ungabe. Dai songon mah ala nang ro. Ora jojo ni pergelengot ta marga siturus. Sa tulang bau manghitom manur kita. Dihita si majutak. Suwak songoni nang dohot baru nami. Dohot tela nami. Terlumoy ma dihita. Tulang bau si majutak. Rapa udur mahita. Sora namang buru. Amang buru bonan ni hajuton marga Oh, siturus. gabe. Nga siap ya mo tulang. Sonon ala adong do panggorawan non sian hula-hula nama hawarang di persiat Olo. ala saya ada dua kami naik si Bayutak langsung matok masuk kami Gabe tulang, gabe. Buti ba? Gabe. Oh, olo. Dia mau deh. Dia mau lihat dia. Ngabe tulang, ngabe di pihamu. Abu be. Dia mau permusin nami. Oh, tuson. Oh iya, tuson. Iya. Ala naung masuk nama tulang nami manurung. Do tulang bau nami sa ulah-ulah nami. Bekau mamang godang pada munumun na.
Jadi songonon itu di samamu di pudi di son agak di samamu seng. Iya. Jadi ho ngabe. Jadi tersongonon dangi unang revo anu nakatulang tahun siakangan si nomor 2 baru ipudi manondangi baru udu mate sesuai doh giliran ate asa murano jowo dangi. Oke ngabe. Jadi di kamu perhubas nami asa unang gabe salah nonate tulang manurung 2 tulang bao tolu hula baru hula si majutak gabe 2 hari masih majutak do hula ngabe begit tulang manurung 2 tulang bao tolu gabe 5 hula si majutak museng onom hula manurung gabe 7 itu pas dekan katulang hula manurung 2 hari kan oh hula manurung tulang manurung hula manurung gabe tolu manurung ngabe kamu ngabe kan oke dohok manonak kaparibat siap manurung oke siap ngabe ate ngabe tulang nami Mabe mamang guru. gabe Jadi songoni ma di hita tarlumubi di hita tulang banduruk. Sok songoni mana sa taboton no pasahaton manang makatahon perbuepir manang doho eme namar ludui asa martangga pajojori mahita non dinalaw makatahon perbuepir ate pasaton nabi non no tuhamu na tarlumubi ma dia para nami ate sok songoni makatulang na kinagwari na kamang buru nami. Jadi berjolo masya kita tarlumubi di hita tulang sileo sabuk nak kiningan asa dos rohata dinalaw makatahon perbuepir doho eme namar ludui asa dos marohata partikano kubasa majoto hita ngados rohata. Jadi songoni madi hamamang baru gabe tulang gabe gabe majalah horas majalah gabe tupahon ya mata nomor 2 di batan di hati di hari nauli di hari nadeng ganon di parnakok ni mata ni hari di adara na bidang di pogo ni alama pangataran nyarak pangataran ni borwon si gonggom nasa pangisina di nasa tami nakin di pogo ni alama muna amang boru hubak kami do songon parbuepir anggia matutu songon hatari na matua na madokon nasa firma haupoki bahul pasalongan firma ton dimuna amang boru saluhuna luju dalan ni aka pasamotan bege hamu jamang boru ayo lopok kamu gabe ajeri sok songon ni nak kinang eme olo marludu na bidon ni aka natulang mo nakiningan amang boru tok songoni pe na boy terpatu pahami las marohamuna asa eme sita batu ama parlinggoman ni si borok debatado sileho tua horas jala gabe mahita salhuna di barorok sahat solo sahat bertian 300 tahun tong dirondang di bulan nunga sahat tami di pogoni alam munaon saur mahita tu gabe sahat tu horasan jala tong ma di pasu Tuhan songoni ma songon hata parbuepir na boy terpasahat tami molo songon ulos non jolo sa majoka parbuepir hata parbuepir hata bang baru gabe tulang jadi sok songoni ma di hamuna tulang nami nang gulan partikeno ko pasat tami matuhamu songon makatahon parbuepir di hamu tulang nami nang gulan ho pasat tami tuham Bangala sangat pami tulang maksud tu parbuepir baru lanjut maulus sulit dakota di lapas aton ulus mama dokata songoni ma tes apa sangat pita kita nanggulan maulati mari hatta maulati mari bungatta di hamu ya anak nami oh lo tulang opung setai ma di hamu siturus hami tulang bau nanggulan rikodora pa bau nami so dia per tulang bau neon tu hami ya amoku 5 nama tinuduhon sada ibotona manamuli tu dulu nagodang ima apala inong on jadi tulang bawah mahami natu bubuhonon nang boru manurung natu mabuho boru manurungi na boru nami tersoni ma hobarra uban na tulang bawah kami mau lihat ma gabe dina huwa kami nakin eme namar ludu
gabi song ponina uli matong diamui na bagak maruratu toru marbuluk tugijak mardakatu labung so manima di pinopari ibebere namion torok maribur hamu tujulan non asa si torok ma dakana si torok ma bulunga rugudo bulungna saya gabe ma amana rugu gabe hahanggina rugu torok nang pamurona atani waraspir asa firma poki bahul ma persalongan saya tiur ma pacarya muna luju nang pangawan so ni ma atani huti-hutian ni natulang mo mau lihat pasatay matuhamu Hasibuan. Pasatay mo siya itu hasibuan. Molodang apara nabi majo tulang girak kiningan. Hula-hula manuruk. Jadi mau lihat mari Tuhan setabi bulu di tasaluna. Unang mau sando mula-hula rasa asa simpel. Pasatamu marajan dokat tubuh si pasatomu dungian no tulang nenggola setabi baru petu tulung nagorakan nemu sayang baru tulang nami si majutak do tersongoni mara asa tersipel-sipel mau lihat di Tuhan. Asa una kola dia udah pakai tena nodang di pasahat tuh uninda ala di dono baru boru bere nabi di sana hata jadi sok-songoni ma diho inong hata homa piga ulus na law si pasahatota upasa matu jadi songoni ma di homa mang baru Gabe raja nama itulah. songo siya kami ulos sa pulusan na masih pasaton nabi asa Gabi. kamu mga turbot Gabe. Mau lihat tema raja nami raja Mang Boru Sitorus. Ia bidang ni ulus si pasaton nami siak kami tulang muna marga manurung 10 lebar mak. Kasahatanna opat tubuh ni lain namion risma sadabe. Gabe. Atur yang mana marapika? Sadama tu pahopusia nanak sada tu pahopusia boru. Onom. Sadama itu hamuna marhahangi. Angkini lain namion manang hahana. Oh, pitu walu. Ini ay patejo tulang. Pitu do be. Anggini hahani Iya, abangon. hahana. Iya, itu bersambung. Oh, oke, di pudina. Di pudini on. Di pudini on. Oke. Ngabeka pohon aking dia popo anak. Ini popo anak. Popo anak. Ini dia boru. Popo anak. Iya boru. Itu risemat tong. Itu uduk ni. Iya, pajujur. Iya, masuk kau. Masuk. Ini. Oh, masuk juga mau boru. Masuk. Iya, masuk kau. Inang. Iya, kau di belakangmu. Iya, oke. Terus. Lanjut tulang. Sadama itu hamuna marhahangi. Tu alahum namar hamarangki baju Iya. tulang. Iya. Masuk. Isi doa mutua. Na tua mah masuk. Isi siabangan. Iya, siabangan. Terus. Sadama itu hamu. Tu ibotona masada, tu ibotona. Tibotona. Ibotoni lain namion. Ito nami. Mardos di rohamu itu. Rohamu roh. Market. Aduh. Isi mahamu. Roh matus roh. Itu roh matus roh. Palau jauh tulang tan. Iya. Terus. Ngapi gatehe. Sada 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sia. Siade. Sadama itu raja Mang Boru nami nama menuturi ulau no. Gabe tulang. Gabe. Pas. Ngasih 10 kan? Iya. Oke. Anon berganti-gantian Adi dokumen paha raja sudah. Mang Boru. Adi Gabe. paham na hurang do beri pakilara rohamuna. Ngadok set kamu salah satu. Halo. Woi. Ngadok set kamu. Ngok tari bertuamu. Sini, Rasul. Asa wajuhon. Oke. Sarana itulah. Sadanai.
Iya. Gabe 10 sada mate. Kamu nggak? Jangan lupa tarik par. Saranai tulang. Saranai. Gabi 2 naik maju. Bolu boy. Masuk kok. Oke. Itu dia mesti harus raja yang bodoh. Setabi so amang buru terus isa mamu raja situr bekejo amang buru o pagelengi lekor sarabe to kira lera paho pisa anara paho pisa boru piga onom namar hamarangi lekor pitu ibotona walu pai 2 sia protokol 10 oke. Kasih kok abang baru. Angko pesadana yulus tei. Gabe tulang, gabe enggak. Ngabe. Nggak. Arang ko pesadana yulus tei ngabe. Ngabe? Jadi ba abang baru hujalo hame godang na. Jadi songoni ba pande nami nak pasa ulos wahami tu pinopari abang baru namion. Ba ma godang na ho partis. Jadi songoni ba di hamamang buru dinaku pasah tami ulo sakot tu hamu terlemu pinopar memang buru nami agia batu tu sakot panggabian sakot parhorasa tujulan darion tu pohon yamat tari bata asa horon basongon hatani na batua asa gajang bulung itobu mermangi-mangi nung batua sahak mahamu pinopar memang buru nami leling mangolu jala sahak ma tuna saur batua songoni ba hatas yak kami memang buru mulai atema bolo tu pi bangalusi awan namang buru sali bangalusi bahama bang buru. Gabe Partikian aku pasal time tu tulang kami nang gula. Mau lihat ya Pak, anggo hata ni keme na berludu do bawa raspir nganakin terus mahita tujul mahita. Hobar tu pakatayon na di na mangarabot na budari. Opat siak kami ulus. Jadi engkau si donon nami
na paton sada ma tu anak do parmen ni ibeberekon Gabe. sada tu boruna na sada So. tu pahupusia anak do pahupusia boru Gabe. nasa paupaton batu paupunami naso marhamuliam mau natong asa perhatian nitang yang ngami may asa tumibu dabot sirokak mitod dinaso Gabe, lima. gabe tulang, Ah. gabe tulang. Ya Pahupusia anak do pahupusia boru si sada jalo ate. saya ada jalma Gabe. permusik kami baik kamu mah pataroha Ibu mo kami dinehem. mangulusi yan akon namin salah doro pete jo Maulate ma dito atta dinaoksipul hulu si hame yan akon nami jala nubuwi ma tu bere nami na sumarhamulian asimarohan ituhan parhitian nitang yang ame nya may so naudo nakin asa gabi pasu-pasu itu hamuna bere nami salhuna tumibu dapat sirok kami itu di muna so ni ma pasatay ma tu yan akon nami manurung Gabe tulang. Maula tema gabi ma jala horas. Baba betua. Maula tema di Tuhan, maula tema nang dihita salhuna. Alay sa tabi bolo na karaja nami dang namang guri asa unang salah tanggap waka raja nami doaka naksuri pada Gabe. ala adong biu paduan na sila basa dua tulang jadi peparan ni raja tuga manurung anak ni raja mengatur pitu na perjolo me raja na welu na paduahon opuan me patubaban na patuluhon opuni unggul na papaton raja si Jabang napa limahon copoluan napa ono pun tua sugar napa pituhon raja humutor imam berkatabba alani aka raja nami akan naliak nalulu memang di patorang pedion sur nakin riwayat hidup alai menurut alai satabi maaf heran orang sikop hutangi kami sonoma ia boru ni patubaban dialap lain nami mah markasi torus ima na perjolo ima na manubuhon berekon dungi museng diala ma ibotokku ima buru ni sepuluhan nakin noma na punasa buru jala mengulu dope boto nami jadi idora jana ibenda dua tulang saya ada hitam manuru saya ada hami manuru kerja nami songodai mual jadi songoni ma saotik hupat orang jadi amang buru disorodo kami tulang muna manurung Gabe. jadi di lasni rohanami di haroronami huber kami do minar do boh muna las do rohanami di kokodo jojo muna nunganakin dibuan nakana tulangmu mena merludu mena ulu merludu anggiat asoin rohani amat nomor 2 di mata asal ludu matok penggabian ludu perhorasan tujuluan ni arion di kamu ya nakon nami siang songoy nang parbu epir asa pirpok ibau-bau pasalongan pira tokot di musaluna luju-luju dalan ni panamotan Matutu.
Ditabani amang baru hubak kami do ulus nagajang si Torok Rabu perbueni holong nami Tuhamu ima mangido pasu-pasu sana materi bata marhite tangyang nami alani hubak kami do ulus opak ma anak ngi lain namion anak do boru ris masadebe Oke, Risa Dabe. Bagi kamu. pahopus yan anak pahopus yan boru Onom. namarhamarang ima langsung matu si Janes Oh, dia i. jadi Sok Janes. Dia terselamat saja bahwa pujian anak Tapi pujian kamu, Kembali Bidu. saja. Atur saja, atur. baru tu dua disuhut Gabe. tu ibotoni lekon ngapiga Walu. tanok sia Eh? onom Pitu si Janes. iya Tu ibotona walu. dua disuhut Badua disuruh walu. Sia. Baru. baru nama nuturi ulah non Ulu. jadi alam mangolu do pe iboton nami sada ma pasatun nami ulus tulis sida Gabe. berarti 10 sada Terus ada. itu kan Olo. unga ate bang pas do unga nakin tu ibotoni onom anak kena opat tambah pahupu 2 onom baru tuh si Canes pai 2 disuhut ibu watona protokol baru tuh botota oke berarti 10 sada do diatur mana mga leon Jadi tersoromannya tulang ate. Setawi major aja nami. Jadi mangidu kami anak kemudian Margasitorus. Persanggoman may tu pahupusan anak do boru ate. Persanggoman may pahupusan anak do boru. Dangi anak torok balau nama maranggi. Dangi persanggoman may noni pahupu anak do boru saya ada nasida. olo Dangi asal gua perju saya naik. boy do daw arong pe posromo Daw ima tong. maksud tu bolo adong dope adong dope hupara di hamido itu maksud tu Om matong lok mahami mangatur ko musay olak sada pe si sada dalo mapupuan na do buru. Oke gabe sip. jadi nakin namar hamarangi tu saya mau saya kamu mau ngatur ropo nggak 12 sama satu nami Ngapas besi sa pulsa deh. Raja nama. itu lo Bain. Ngabe. Om majo atur juga dia nakingan. Ngabe. Oke, sip tulang. Mantap. Dia. jadi nama Ngabe, dia pura moti. perjolo mah anak sekangan Iya. jolo Iya. tetap mau dur penota 10 sada jadi jadi pas aja tuh borutana sore boru nami nah tinggal di partai bahonon namun jauh ada uluson no nah oke tuh ma Amarina atau emak ate dia oh lihat saya ada tu burta lihat saya ada tu burta ulusi kita nomor 2 tuh nggak boy tahu
tong ka 10 sana dah. Irot. Dapat. Maksud tu asa amang buruta mangulus saya dah. Unak kolak kita hula-hulana itu maksud tu. Lah saya tu son. Oh, nyom masih saya ulus mau sama. Masih apa mau amang baru? Mau lah tewak pandai nami. Ala naik pasal ulus mami tu era kon nami. Bam majo godang na hopar tu si. Tunggu. Maulah tema di Tuhan, maulah tema nang dihita sa luhuna. Jadi amang baru Raja Sitorus songonema nabuy tarpasahatami ima ulus sakot tuhamu asa tujuluan nari natong kejang berita horas, kejang berita gabi bigyon nami siya kamu ya kapinopar ni layan namion tujuluan ni Arion asa rohon nami tong songhatan na batu naman dok asa tubuh tong halasoli iduluk ni pitu batu kami tulang holan mangulusi amat tari bataro yang go nama masuk-masuk anggia marhite ya tong asa binuak matong sinabi binamailaw sa bandi pangula asa sahatong pasu-pasu nami tuhamu saluhut na nakon nami horas-horas sami akka tulang muna asa sa masul sa matubortian titikaras toho di rodang ni bulan nunga sahat taulahon ulaon parsari matuon di basa darion hupasa tami ulos nagajak sitor rabu tuhamu saluna matok kamu gabian jala horas-horas di pasu Tuhan so ini mahatasya kami mauliat ya mak Gabe. napa pinasama pertikan tutulang nami hasibuan dungian non diuduti si majutak Oleh ate, horas madihamu Raja Sitorus. Gabe tulang. Toktong do iba mangido maaf, masa tusam barita si. Jadi roro hami tulang muna marga sibuan. Huwan hami do dison diutinat tulang muna do. Parbu epir ya hatani pirma pokki baul-baul pas salongan. Pirma to di muna luju-luju mananga kapano mata. Mbatutu. Huwan hami huhut na ulo marludu. Asal ludu madi hamu panggabean, ludu parhorasan, ludu hamorau tujulan nyariot. Hatani sita batua parlinggoman di Siborok. Debatama si liot tua. Leleng mahitau salu nadi parorot. Mbatutu. Nabani buat hamido ulus. Sitoro rabu. Ulus dagajak sitoro rabu. Opat lebar. Ba indaro aku amang boru mamangaragihon. Gabe. Asada mau untuk anak. Maju kamu mergati barang nabayop kita hojak masuk bayop. Iya. Sada matu boru idiamu maju. Popusan anak popusan boru. Ngedia. Terus kamu sini dulu kau amang sini. Ngedia si Kevin.
kepin iya. Sekali jalok na dua. Ido. Isi depe hamunai. Isi depe hamunai. Ya, masuk ke itu. Rasa. Oke, ngabe itulah pas opat. Nah, apas be opat. Oh setay majo. Soalnya ralat tok kinon amang buru. Pangiduan ni natulang ay wala pa satu daw. Saya na mau kape itu si Jandes. Oh. Itu si Janes. Oh iya betul. Sana sibuan ate. Oh iya betul. Berarti Oma mundur maju omna dua. Oma tu anak parsangkoma tu papusian anak. Tu boru parsangkoma tu papusian boru. Mundurlah dulu kalian. Iya. Ho dijulum aja ho disolusan. Iya. Oke, ini tetap ikut. Iya, sudah. Mantap. Gabe, Ngak. dia umpar musim nami. Alalau pasau ulos nama kami. Bamba godang na bertusi. Halo. Tulang bau nami si majutak. Oke, dihita tulak si majutak. Do surat tak. Wah, amang udah. Setulang cakula hula menoko. Oke, perjolo sehari mulate di Tuhan. Mulate nang digokod do jojo muna. Rodo muna si majutak. Gabe tulang. Ima tulang imar manurung. Alai tunggu pabokku pala saotik asa gabe dua tulang bau. Sama tulang bau muna. Gabe pung, gabe. Sa cibuat dohot 5 juta. Ay do horoa yang gua kana joloi. Tersongon itu horoa. Ia perjolo amang burnami mengalak burha sibuan. Ima dahak tokinon warga sibuan. Nungi yalak mawurunami yalak abang burnami marga menurungi. Ido sagabe dua tulang bau sian menurung. Oh lu tulang. Desong ma digo ko jojo muna ngarohami tulang bau muna 5 juta. Dibuat nak kainata do nakinin manang dihudi eme naulo marludu. Dihamu pinopari ibebere namion. Anggiat matutu sapot tuan itu hamu pinopara salukna. Anggiat matutu ludu dihamu akka penggabean. Ludu do akka persamotan. Tujulan nyarion tuponnya mata nomor 2 de bata. Matutu tulang. Dohot dihuti ima perbue napir. Asa dohona matutu firma pokki baul-baul persamotan. Firma atau dimuna salukna pinopari ibebera namion luju-luju maka dalannya kapa namotan. Matutu. Sesuai dos nirohatta. Imata ringot ulus sape manang ulus sakot. Na boy hupatu pahami dos nirohatta obak ma. Alay muluhami mengaturron tuluma na sadanay hamo man nung mengaturron. Gabe. Muluhami madok sadamon persagomat tuanak ni ibebera nami menang napapunama. Gabe. Sisa calo mana sida. Gabe. Suak songoni ima do tupa pisan anak. Gabe.
Sadama tu boru ni ibewera nami manang na popu nami sa boru ma. Gabe. La si sada jalo mai do popu nami tubu ni ibewera nami. Gabe. Tohoro tutu son hatani hasibuan naknin. Hami pero tu son alan manurung gong sadamon tu popu nami Si Jannes. si Jannes. Gabe. Jaya alanok sadenai. Ato. Ala obat nata hatai bahamu mamangaturhon mang natuise. Besok ni tengah bersedia hita obat ngaji. Gabe. Isi do, Gabe. ke isi do. Nah, senai. Ngabe? Besok ni do di hamu permusik nami. Ala nalau pasahaton ulus sakok nah mahami tu punami. Marga siturus do pabor mah permusik nami. Lima dohot uning-uning kami. Okay, so memang baru nabuh pacat kami. So tung masih cerita kita dus nirat tadi. Gabe tulak. Asa doho nama tutu son hatan nama tua saat ni soluma saat tu pertian. Wasahat tu pacat kami ulus sakoti. Anggiak matutu sakot nauli sakot narengan di hamu tu jalan neron tu pohonnya mata nama tua di bata. Itu Matutu. putih mahami setulang bau cima juta. Hula-hula manurung. Hula-hula nama kan? Iya. Gabe majalah Horas. Dison hamiro hula-hula manurung. Nama Maranggi. Ima tutu siala di permoding ni lain amion. Ditik kiding oluna tutu hingot tami jol mana burjudon. Ima lain amion. Alani rodo hami dison. Ima hula-hula muna. Na tulang muna, ima tulang isi basar. Do akan tulang muna di son. Si rapak do hami dohot akai nang udamu dohot. Omak tua muna. Masalah mai itu tu tung masalah rohanami. Kuberek kami tung macedenggat di bek kamu amang buru ima lain amion. Alani donon nami ma songon hata na huwag kami na kaing songon boraspir .m na mariludu asa pirma tutupoki baul-baul mapasalongan pirma to di muna sa luhut na yakka pergelengon nami luzu-luzu man ang akapasalongan Matutu. suak songoni matutu eme na mariludu asa ludu matutu tuzulan nyarion akapanggabian do akaparhorasan ditupak debata jadi songoni matutu di hamuna ima akka geleng nami dison hubak kami do ulus opat Gabe tulak. alani asa hubak kami jo hasatanna Gabe. perjolo maon ima tu anak ni lain nami Iya. na paduahon tu berenami si basar Masuk. na pato luhot tu boru alai pangiduan nami nya boloboy si Rita ma Silita. Idia berenami si Rita Silita. Masuk kok. Iya. Parsanggoman maon sadanai tu pahopus ya anak dok pahopus ya boru Iya. Sini kau Kepin. Berarti Sini mamuna kau. asal roh kami Sini kau Daud. Dusun. Daud sini. Sini. Bawa itu tong, opapamu itu. Jangan kau lepaskan itu. Jadi ngara depe hamuna. Gabe. Ulah nami. Jadi songonima di hamuna amak pada nami. Iya. Ala Roma kami di dalam uluson. Iya. Sama abang ya. Tu ulus sahat manang ulus. Na ulus holok tu yang nak kon nami di son.
Pedamang magodang naho partusi. Jadi mulai tema di tuata asa songok kata nina tua-tua mama mandokon son gajang diulus na ubak kami ulus na gajang ulus na hafal asang giat matu tujulan nyarion gajang mau murmuna nang lasma nang kodimuna tujulan nyarion asa dohono matu tu songon kata nina tua asa balga main na batu ni rumah upal gado batu ni sopo nunga gabe sari matua ima amang boru lain amion ungga biamal hamu saluh na oposo. Mbak Tutu. Masalah ni solu saat matu potian ni tiga ras. Nunga sahat be pasat tami ulus tuhamuna perkelengon nami. Saya sahat masaluh na hitaun gabian jala saat mah oras oras. Mbak Tutu. Tima pasat tami saya tong. Hula-hula si majutak. Malate ma tutu tua matal partigat basa. Dison digokot jauh-jauh muna amang beru rodo hami hula-hula si majutak ama nama ramarangi mardi sialam itu tuh ima naung dialak ni Tuhan di arena salpui ima lain amior siap tokan di bagasor las dison rodo hami siap tokan di bagas nami mata botok kamu mabuan namar ludu asal ludu matutu panggabiat parhorasan tupau ni amat tadi bata di hamuna pino parti dayo tu buden nyario. Tayo kamu jangan bro. Olo berkamu. Ditabani dibuat natulang muna lunak kening. Naga bingung galakot tulang. Olo asa upat orang jo. Anak ko naman pa naligay bela ko bingung. Olo. Berkamu. Ditabani wak kami lunak kening eme boraspir. Asar pir don matutu asar pir mabokki baul persalongan pir matod dengu tujulan yaro lurju dudu madadani Matutu. Ditabani huwag kami do tutu ulus sakot asa sakot manahuli sakot madadenggan tupaon ni amat tarebata tuhita tujulan yaro songo dos nurhata may natuari opat ma nausuk kunang buru rodo bu hela nami Dia don. Terbertuduh kamu si maju takon. Mulu songo ni kamu mana mengatur hon. Songo dia parto di ngulus obat masyak kami hula-hula. Persanggo mantu anak kate. Persanggo mantu anak. Atur kau bang bro. Oh. Iya. Unga masuk Joho itu. Naman daw. Idi ako jongga, rosojo. Oh, jongga. Jongga na uli dia ho. Roso ho tuson. Oh, barikat to. Olo. Oh, soko. Ay di ulus. Oke, unga be tulang. Kasih kau bro. Nah, Amak pada nami. Baik pas satu lu sebami. Baik kamu maju godang nau partusi.
Songonima tutu siap kami hula-hula persiat dan perhama rangi si bajutak. Butima. Gabe. Kira kuasa tuang. Gabe. Jadi songonon ibereng ibejo dangi nakaningan tulang manurung dolok nagodang. Ngabe asai radio baca kana partu sidangi unang gabe salan non. Tulang manurung dolok nagodang, tulang bau nenggolan. Tulang manurung dolok nagodang museng, tulang bau hasibuan dohot si majutak. Baru hula-hula manurung. Baru hula-hula si majutak. Nah, ini dong. Ho jenes na so na bingo ko nga leka isi sude. Unang gabedar ala na gudangon na masukon. Nga. Nga be. Ay sabil Tuhan mau manurungi. Persikola do. Persikola do. Betul. Ano do? Ay behapak kata muna budari las di sodo. Ayo dah. Taksi ko na niya. Lain naman ko na kita lihat. Taksi tarik ko taktay. Jadi butira mang baru si terus. Artinya hupasatami yang ngasai sa kami, hupasatami yang atak sidohonmu, ay patudok-dok kami nih. Setabi jo tulang ala torop. Asa watur jo lakon agak bingung. Ala torop, setabi. Ala torop neng na masuk kodangi. Ido, asa unang gabi adong ano pak kurangina. Ido. Ngape ngapa? Aboy? Sep, ngape? Ngare di besude? Oke. Ajari mo late madi hamu salu na tulang nami. Raja nami tulang na burju. Di narohamu madaboto kami tubugo na laman namyon. Las torohan nami takas tui katulang di pangalugba mo na di kami anak ko muna margasiturus. Tohodei di wanakan na tulang ido sa luhut na. Akaw tutyan ni nasida imaboras pir. Asa sa matudo kapas-paso ni Raja di kami sa luhut na. Pinoparni na tuwan. Asa pirmi na poki bal pasalongan. Pirma to din namin sa lunes anak ko muna lucu-lucu dalam ni akapangomoan. Naksongon ito ng akaraja nami. Songon ulo sakot na pinasakot at pinopar ni Damangon. Asa sakot matutuna uli. Sakot manadeng nga di paringalin Damangon. Nalaw si bigon ni Raja itu akaari na mangihot. Jadi operaja nami silas tiruhan nami. Mangidaw paso-paso mahami siya kamu nakaraja nami. Di partikyenon neng raw mahami madapotok kamu Raja nami. Imadalan nami mangido aka paso-paso siya kamu na bolo tuk songo dia be na boy terpatu pahami marada po kamu katulang nami sa luna do hula-hula nami Raja nami sotung manarita mahamu palias may Raja nami ala ni hulit nami anak kamu na margasitorus bolo tuk piala ni hulit tus nadong may haduan na law tilihun ni Raja di kami la boy patupon nami sa karena mangihut lubu may senon siya nakarajay maningot nami Raja nami sa lokon matu adak sudah na pulong na sudah di palia dak sudah ada do mula konon marado perkatulang mang naghula-hulay sa luhut na napasipenon ni tanga dia tupi kami marsoba jari-jari sa pulo pasapusero si jari lujung lasma rohani akada tulang ni sa luhut na dia muna parmosit nami asa rohami lamano bakatulang mo sa luhut na Raja nami Raja ni parmosit nami pekamu manggodang pekamu talang sari pekamu si talang sari
Jadi ngapain kan? Jadi gabi mak melatih maraja nami bolutuk pesongoni na butar pasatami soba-soba nami maradopo kamu karaja nami sa luhut nakatulang nami dalan nami may mangido kapaso-paso ni rajay asa tunggok makapaso-paso pinoparida mangon sa tujulan niron raja nami opung doli di partikyanon mangilik mahami tu hamuna sa luhut nakatulang nami tarlo mo may di tulang nami manurung dulu na gudang do manurung dulu na gudang do tulang pau nami akan mangihutusi raja nami di partikyanon mangilik mahami tuhamu bolo petung di alam di pogod alamanon rohami mandabotok kamu ima so napasahaton buka hubung tuhamu na tulang nami dulu na gudang lasma rohamuna raja nami. Nah, jadi mulai mari hama mangburu nami alai jolo bersisukuna jo hame Gabe tulang ate buah de hita ngados rohat tadi si jadi mulai mari mangburu jadi sok ni mamang buru di narohamu mendapotok kami di bagas seperti kianon las rohanami mare do tangan nami di bek kamu hola marsobaro nakini dok kamu alai rohamu mendapotok kami ulido nang jari tangan nami amang boru asa dohoron masongon hatari na batua asa ulus suri-suri mainan itu ni boru toba agiat batujulan darion dabok mari hamu nauli jala Roma akka selas ni roha asa saha masulu saha tubun netean ni tigaras saluh nama hamu piporan ni amang boru namion dawang kebebegean ja tubar horasan amang boru dinaroha madaboto kami las roha nami asa dohoron nami son hatari na batua asa tobang isia baloma hasonggoban ni pidong leang horas mahamit tulang muna sa luhut na namatalo marlibagan nama di hamu abang buru nami sikak ni so ngonima sa niata nami abang buru pertikano kupasatay batu kamu jadi mulai tema akatulang na burju bolutuk peulangi hame katulang kana burju pendohan nami bolutuk pedisonu dapotok kami hamu raja nami tulang palias may mangurus sangapmo dang nalias sami martulang alai huboto kami do kamu katulang akada burju do kamu marianakon boris sami romanda botok kamu bolutuk pesongo dia dalan nami romanda botok kamu songo na pasahaton buka bumuna raja nami tulang manurung las marhamunda tulang na dapoton tulang gabi tulang gabi mang boru iya udut tema tulang bau nenggulan udah tulang bau nenggulan unak salah bereng tulang bau nenggulan jadi songoni matong di hamuna tulang nami dulu nagodang museng daun isihon lami mau tu hamuna raja nami da tulang dah na burju si Janes da boton Janes ngedia ampun pinakingan dan lu tidur ke dia tulang bawah ini dalam ini demu saya ini daun si Janes isi Janes nih oh dapat ton Janes tulang siuk tulangi siuk iya olo suku nanggo burum nimmu olo jalo borune suku nanggo burum tulang nimu ngabe mangiup mamuseng tulang bau hasibuan nga hasibuan lajuk mamuseng tulang bau 5 juta Oke. Jadi soniri di hamuna satu tulang nami bolu tungpe saya dah kamu tulang huda potok kami dang nama bulati kami kerajaan nami sarupa do kamu di kami ide benar boris kami mana potok kamu na
olah tulang nami dipatikenon jadi opera jadami asa dokon nama tu madohon nami asa bagok maitung nomor hal tu dulu mana berrubian ora sama mukera nami nama jalan apa tu pahami labtu gabi nama kami anak komuna nama ngalean Hemma tutu amang jadi songoni matulang na sedon nami asa titimen na tinopa hodong mailas di rumah otik susadia na buat tepat upahami songo sobani humami marado po kamu salu na katulang nami amat tadi batama na manggohi paso-pasuna Hemma tutu. sigok gotin mahami itulah Jadi songoni mamang buru hujungi kami mah. gabe Jadi sok songoni mah dita selalu nasi sari panghujungi mah kita. Ngados rohata. Jadi sok songoni mah pandai nami asatinahu mulio binatu manuhatan lau pangyangan di boras. Baik kau masih tio do hasahatan asara mandok kami dulu halihora. tulang manurung oke tulang bau nenggolan do manggutum manurung tulang bau nenggolan di dia ya baru tulang manurung museng tulang bau hasibuan tulang bau hasibuan pasatamu tulang bau hasibuan tulang bau hasibuan ngasahat tulang bau nenggola tulang bau hasibuan tulang bau nenggolan hula tulang bau si majutak idia ngabe hula si majutak hula manurung Jabara ngabe pariban manurung pariban nami sa manurung pariban nami dah adi do tulang manurung saranay nyon Ido, dang boy lulan nami do na maranging itulah. Jadi sada do hamu angko na do pan bulo di hami. Jabar tadokmu. Itu dah. Angko jabar kita na tuari harwat. Angko jabar na do bang na. Sada do mo na maranging gitu. Atau sono mai asado sro kami mama paringkat to raja barat. Apa benar kulit tak? Ada kami suruh Muhammad tulang mumah sudah muna. Ada japar yang nahita. Kalau nadia doban, anda boleh dapat tadok. Ay takas dulu hari itu masih batakas. Bulu di kami saya ada do hamu. Olo. Beda do jabar mo na ditandok do anggo saya do pamuna saya ada do. Ay saya ada do saya ada pinado kami jabar. Babe na patu ka dua na berngingi. Olo, las marwa mo tulang. Saya ada jabar mau keraja nami. Bolo akana na dia do bandana tulang da. Dang na mau sangat media tulangnya hami ada tulang da. Olo ima. Oh pariban. Ate. Toh masih ada japar ham. Alai udah hamunya langsung. Bisa kena merngingi. Atau kenapa merngingi? Ay hamu dijur. Tahu di rot pan. Ayo suruh mai dia. Saya japar renah hitai nah aku matara. Sampai buat japar.
Enggak di nakinuman isya gabi nuay. Jadi tahu tim ulat tete nggak bersiap kamu. Jadi partikianon ukura kami mah rajai hula-hula nami Siregar. Rajai hula-hula nami Siregar, tulang bau nami hutauruk dohot si hobbing. Partikianon pasatami tamu raja nami. Jadi halangaro Jojoni Pamurota Dita Marga Siregar Boru Bere Ibe Bere Soninang haduli nami lenggulan Rap dohot tulang nami hutauruk Soninang tulang nami shopping asa Roma hita mengadopi gora-gora ni Pamurota Marga Sitorus. Oh, baik kamu jamak parang si namang dungoy na huduli. Hudahulu. Waktu deso.
di hamuna tulang nami hutauruk dohot shopping di sambung nami hamuna. Boy, tak geser. Jadi Margeser hita, margeser. songono madisu takeser mamu sek tusot takeser. Di sama mu akehila namek. Margeser hita, asasiat. Takeser mamu sek dah. Oh ngabe. Jadi hula-hula si Regar, hula-hula huta uruk, Shopping. dohot si hopping. Tulang bau si huta uruk dan tulang bau shoppingnya sampai sudi teh. Enggak. Oke. Horas mah dia mu hula-hula nami. Horas mah dia. Parti kenon raja nami hula-hula nami pasat tami tu hamu. Gabi. Mau lihat mak di pasar Ruata tu amat dengan bahasa. Di son abang boru di siala par sari matuoni lain nami. Oh, lu hula-hula nami. Rohami medulu hamu hubuk kami di son songon eme na marludu asa hatani asa marludu matong panggabian marludu ma parhorasan di hamuna salhuna pinoparni lai nausari maduo Matutu. songoni nang parbuepir asa pirma poki bahul-bahul pasalongan pirma to dimuna salhuna saya luju-luju ma akka dalam di pasamo Matutu. asa emes tabatua parligoman di Siborok. Amatta di Bataro silihat tua horas jalagabi ma saluhutna hita di Parorot. Matutu. Songoni mahata songon huti-hutian ni aka natulangmu ang boru udutna tu dia ma lanjutata. Tu tulang namang Jadi sunarbe partikenon pasatami ma tu tulang nami hutauruk songoni nang tulang shopping. Alahoro anak nilainan sidio bandera hupasaha tuh. Mali ate matutu. Dison rodo hami di gokondo jojo muna. Hami sian hutauruk. Dok saluhuk nape. Togane pos-pos sebagai yang si hutauruk semanuk kalit marbun. Songoni dohot boru bere nang bere nami. Tong na dua lupe hami son bere naro tulang muna. Lasma rohamuna di gokon jojo muna rohami ima di parsari maton di bere nameon salhut nape hata naung gudang aka hata pasu-pasu hata daun dinggan naung pinasaha ni salhut na dilina torop lubo manang hula-hula muna sepas hato tuan debata matong salu nai pasu-pasu itu hamuna do pinoparni bere nameon jadi hataon pasahat majo tu bapak dua nami aso tabai hamu. Agak bicara horas. Oh, lu tulah. Abang baru si terus roha bisa kulau dauruk. Oh, lu. So katanya abang baru nami mereka serigar. Arong di hutina tulangmu mena berludu. Asi baru ane bata de bata. Saya berludu bari hamu panggabian do parhorasan. Matutu. Sok songoni boras pir. Asa pir to di muna. So katanya batu amat dokon. Asa pir poki baul-baul pasalongan. Bir baton demo luju-luju dalam ne kepada bautan. Matutu. Jadi sautik. Dihelak kudo pelok perri ibu tokon. Baru tahu doh habe natu mubuhon itokon. Salilingon dang diboto apalai mana. Jadi alani dang na banunggul-nunggul liau. Jadi tu hari-hari nerengro hela hamu saluhuna. Asa tinggil hamu tu tauruk tu hari-hari nerengro tulang bau mahami sian itu on jadi alari tuk songoni be hatakku tuhamu awang bornai warga Sitorus asa bisuk kamu tu nerengro lubo bihelaku asa araho nak katinduru humbon edi pulling do hutanion on di palibi au bolau marhuta dijot jaru au jono jauh do hita dahilara gawe jalan horas tu shopping. Mulai mati itu yang baru nami warga Sitorus. Habis itu orang itu orang habisan kilometer obat. Babuan mina berludu, dia berludu patah panguma dia muna. Langsung ni boras si berlitor di. Asabir mapoki bal persalongan.
Terima tadi muna para nami lucu-lucu nang akap pangoboy. Hebat itu. Kita bang. Jadi sonima dihamuna amang boru nami marga Sitorus Gabe hula-hula nami. nian nunga mardapot-dapot akan nauli mardapot-dapot akan nadenggan. Jadi tabani nauli tabani nadenggan di siala parsari matawani lain nami di son. Di son hami sian hula-hula siregar. Taban nami matong akka dalan tanyang nami dalan pasu-pasu tuhamuna akka bere nami atau yanakon nami sa luhutna. Songon taddan ni sila sendiruhan nami. Di son hami sian hula-hula siregar. Pasat hami di son ulos namar rabu. Gudangna walu lembar. Gabe hula-hula Perdalanna nami. amang boru Gabe. sada mo 2 mon tu anak ni lekon Gabe, si Galumbang gabe. dohot si Taufik Gabe. tuiboto nama Gabe. dohot si Uli Gabe. Sada dua dalanay tolu tu opat. parsagomam ma tu pahopu sian anak Gabe. parsagomam ma tong sian pahopu sian boru nga ono mate amang boru. Onom. Jadi sada maon tu hahaang gini lain naung sari matuon haang gina sada Nga dia siyahai. mardus ni roa mamuna ise nama jalo Iya. sada mamuse tu iboto ni lekon parsagoma matong dinasida Idi amo kaito. songoni ma hera partording ni ulos Oh kaito bergati-gati kamu ate. si pasatun nami sian huda-hula siregar tuhamuna panguron nami Bergati-gati kamu itu, bergati-gati. asa mangaradi mamuna. Isi na so madapot dope, roto sorro. Isi dope, ngapas be. Ngabe, semua tutung. Kuno macam mau makatai, basi makatai tai. Anom may. Ngabe hula-hula nami. Ang guboy na lasunar na pasatun nami. Oh lu rasa nami hula-hula Ido. nami. Oh, atong dia dita ka doa tu nadong di son doa ka boru pe boy. Asa taulocon. Romuna. Toy pe bagyom ma piga. Sada dua. Sada tu. Oh, mana sada no. Romuna. Apa giga? Sada 2 tulu 4. 4 naik. Hah? Ngabe? Jalamu. Jangan. Tu amani arina. Oh, jadi batong mamangara di hamuna amang boru. Ngabe hula-hula nami. Sadanay taban nami. Wama alani persaurat sehari-hari harua du tuaka tulang mon sirigaron ba tu anak kun ni ibotok kuna jongga sada. Oh, si Uba. Si Uba. Uba. Si Maruba. Alani kehidupan Ini dia, ho. sehari-hari. Persaurat sehari-hari harua. Ngadia ho Maruba. Uba. Ngadia ho. Rasa. Uba moldak si Uba itu anipi boy do. Ratusan. Si Uba. Oh Uba. Ngadia ho. Maruba. Si Uba. Itu manang na Narodo piboy. Home ito Narudo. Padilitku. Narodo. Home ito. Home ito.
Apuro do, pada dekuro. Bain. Ngadia narodo, idia. Oh ngano narodo. Ana dodo kamu tong. Oke. Siap. Nung be ngaskop be. Ngabe hula-hula name. Jadi langsung mati. Upasan kami adorak so putahami gudang nami. Donon nami ma songon nirok ni na tua-tua. Asa balitak pagabe ma na tinabutabuan. Ari muna ma hamu saluhut nagabe asal dengan hotro hamu. Matutu. Emes tabatua perlingkuman si borok. Amata di bata silat tua horas hamuna di parorok. Matutu. Asa saat masolu saat ma tiburtean ni 300 di rudang ni bulan. Duk pasatami uloson tuhamuna saluhna saat mahamuna gabian salah horas-horas. Dia muna permusik nami aso pasatami ulos pasatamu mazo godang na bartu. Ya. Jadi soalnya mah amang boru molosian tulang muna hula-hula muna siregar ina majo songon perskop ni ulos sian hami hula-hula siregar sonari partikenon hupasatami matu tulang nami hutauruk rapdo tulang sobing Gabe hula-hula name. Tulang utauruk. Mulia tema tutu. Kami besi suedo pakai cotan atuari. Opak ma ulus nang sipasaton nami ido. Gabe Namanya ti. Jadi atuh hokau manon sana ise makanan manjalulusi. Jadi son bere rohami muna hutau naik pasat ulus mahami ma ulus na bidang ulus na hapal ulus na bidang ulus na gajang sitor rabu. Seherbang matutan ni debata ama masu-masu na pinopar ni bere nami. Matututulang. Tutabana matong kaholong masih holongan di pinopar ni bere namion. Di dia pe pinopar lain maringanan situ tab bidang nama tong kata pasalongan dapok na. Siga jangur na si desal na si turok pinopar. Mangso dia pe ulah sepatu pon nami las maroh hamuna. Tapi mah muda. Jadi mulai deh Mbak. Hurak kona hui berjalan dulu sih. Asa hona deh. Saya mah ai horo marbere tu zon marhela doao. Sara batu berem cekakan. Jadi naba dua hon. Sara batu bor. Bolobo ini yan. Asa makilap siya na rumau majok po siya na dumor ni si Rokkak na iberek ko siya pula ni. Idia ho ito. Ima. Halo. Jadi utusan maon. Dua rupiah deh. Tupahop puma sada. Tupapu dia do. Sianarak. Halo. Sada. Dia bersangkau mamon. Tu boru kakak nyon. Buah. Oh ya. Iya. Tu siapa betul sandai. Tu si.
Agabe majalah horas akatulah. Papu anak papu baru ini ho. Apa bisa boru? Ratusan. Ah oke lah. Ngabe? Ratusan. Ngabe? Satabe major raja name. Oh, lawang Si sada jalo kamu nana dua. Ise dape kamu ratusan. Si ubah ini si ubah. Oh berubah. Dia pasol. Ratusan. Hatapok kamu. Ah, ya mang. Bolo suhu tunak tuja bulau. Ison. Ai sero kamu. Tu sojo. Homa, Rosot. Homa katini suba. Maksud itu syarat tuh lah. Alarang awak kutubu ni setiap bulan. Arobe masuk, dia tulis sabunan. Aku ya mak. Bolo kamu unang daw lao. Lo jadu au manggore kamu nada asa botemmu. Koring gua waruk kumajoi kamu. Pasti. Udah ngarang tu dah modum. Tangi UBH lah. Jadi abang permusik kami. Pawor kami. Godang dah ubar tu si beda abang mbak. Au berdua mbak. Soalnya memang baru ulus di beri no pasata biasa sul satu betul tiga ras. Nunggu pasata ulus di beri sah mau gawen hutu ras. Hemat itu. Saya di bangkalo mati aman kami salun natulah. Shopping. Tulak si hopping. Nanti bang baru sekampe obat maulus. Pagi don kami soal haduli kami. Kita urut mak. Soalnya mau dalam dalam kamu. Ayo kabe. Masuk ke upik. Si upik. Masuk ke itu baru dia dok helai masuk Pak Opu sini lagi kalian biar gak mengantuk atong sini kau sini biar jangan mengantuk ise lebih kamu tu ni emang tuan kami si Dolok 1000 masuk pak. Masuk Dolok 1000 unang daw sana unang naik atau gulak kuibet kamu unang jonok kamu ison nggak ngapas ya ideal lekmu tangan dong salakmu dong tidak ban mak ngabe tulang ngabe Dia mau permusik kami, mereka mau musik dapat asal apa kami, berusaha.
Jadi amang boru Gabi hula-hula adorak nami. sehujungi hami adong siluani akka paribamon Gabi, ima pala gabi. main ni opudauton. Jadi ba inarohanami asa di pasat nasida ba tong mamangara di hamuna si Gabi jalo hula-hula nami. onda opudaut akangge main musudi Hamuna opat. Amardo sinroha mangalian Oh. siluana tuho. Jadi para musik nami Aneng Rojo Aya. main ni ibotoku opudaut majalang ibana asabe kamu jo musik na bartusik musik. Itu jadi apalah tulus do rohani Maimon opung Daud. Ulu Torelian do raja laksu. nami. Jadi asa ujungi hami songon hatani siluani akka baru nami di son mainmu asa dohonom ma asa sititik ma sigopa golang-golang ma pangarahutna otik susadia pe na pinasahat niya ka ang game di son opung Daud say gudang ma pinasuna di. Matutu hula-hula nami. Jadi soni ma amang boru Gabi raja nami hula-hula nami. siak kami hula-hula muna marga siregar nungayar si kop sunari patikenon kupasatay ma mulak tuha muna. Raja nami hula-hula nami siregar na burju. Naksoni doho tulang namangihuk nami sa luhut na. Tunga masegok do paso-paso di kami di haroro munor raja nami di patikyanon. Matutu raja nami hula-hula nami dinaong sormatua imalay mo kila muna sa tunga-tunga nami. Gabi tabi margogo hami raja nami kilohon niya kapaso-paso munay. Lamutiur pardopahan nami raja nami. Dalani raja nami tong dobe hami mauwas dia kapaso-paso munay. Tok tumong nang mardalo jahamu raja nami manami angi hami. Asa di paninggalon ni datuatuaon akapinopar ni datuatuaon ni makabere munaon asam lam di paso-paso di Batama salu na akan nedulani nasida lam tu burjuna nasida martulang lam tu burjuna nasida marupong. Jadi dalani aka raja nami hula-hula nami di patikyanon disilas ni roha nami rodo kami laman dapatok kamu raja nami hula-hula nami bolutung peso sadia ke raja nami napo terpatupah kami songon sob bani humami maradopok kamu saluhut na hula-hula nami sotung mamandarita hamur raja nami Pandias may raja ni patudok kinahulit nami. Bolutung pe raja nami akan hinahulit. Tu sinadok na mahaduan nalaw tilihon ni rajay nalaw sepatopon nami maradopok kamu saluhut na song na palastor rohamo na raja nami marningot do hami sondok na matuan no mandokon dak sudah ina purung nak penak sujadi pandia dak sudah tiba tutu akayan nakom mamulahon do adat jaka hula-hulai nak pe si beron di tangan sesadia dialani raja nami bolutung pe di haroro nami jari-jari 10 marsok batu hamuna pasok pusaro si majujung lasma rohani rajai pasok-pasok munai matuktong na mangihut di pinoparni na tua-tuaon. Mau lihat. Jadi di hamuna par musik nami asal ajo kami manobah hula-hulai bek kamu jamang musik na tabu je bek kamu cita lang sari je bek kamu jo asal to ngaparlas jorohan nami jo Adorak so di musik hita asa atur barisan ma bek kamu jo tabu amang bek kamu jo tulungan na barisan asal sobah kami jo hula-hula nami on tulangon da tulangon asal terpasu-pasu kami bek kamu
Ido terhisah ita.
Jadi sonima Bola tema di hamu hula-hula nami Raja Siregar. Do tulang bau nami namang hiutusi. Raja nami. Di partikianon bolu tukpe. Songoni da butar patu pahami meradupok kamu saluhut na kahula-hula nami. Raja nami. Ido bena butar patu pahami akan na komunaon. Tunggu mosdo pangidon nami tu amu akan raja nami. Tami ang ngamu mahami. Terlalu bumi meka beremunon. Asalam di pasu-pasu di bata. Asalam di paturas di bata. Baik di perroahon. Soni nang di aka. Sinamot raja nami. Asa buwi museng. Ulih seni. Buwi patupon nami. Madapok kamu raja nami hula-hula nami. Suak songoni raja nami hula-hula nami Siregar. Di partikianon. Komos do pengiduran nami tu hamu ke raja nami. Bolutung pe raja nami. Di partikianon di puguni laman namion. Huda potok kami kamu raja nami. Daun isi hol nami enak komunon. Beremunon raja nami di partikianon. Las maruhani rajai. Tung sadapi kamu raja nami. Naujupang kami. Nong teruli mahmu salubna. Kamu ke hula-hula nami. So ni mahatasya kami raja nami. Tak dapat ton. mau lihat Hula-hula ta. Tulang Siregar. Tulang Siregar. Idia. Perema idia tulang Siregar. Terdapat ton tulang utauruk. Tulang si hobi. Oke. Ngabekan. Raja nami tulang kena burju hula-hulan nami. Unang maberek kamu raja nami si banon di tangan nami. Alai berek kamu maraja nami di haridun nami saluhut na di haripon ya kaya nakomunon na mga dopi hamu di partikenon. Asa dapok matutu raja nami sonokon na matua dohonon nami. Asa bagok may nanamar halto duluk doyang kana marubian. Horas ma jala gabi ma di hamu raja nami kaula-ula nami na majalo lam di gabi nama yan ako muna na mga leon. Matutu. Asa titi manatino ba hodong mailas ni rumah. O tikso sa dia raja nami na beterpatu pahami amat tadi batama na manggohi aga paso-pasuna. Dia sanggup ni raja nami hula-hula nami Siregar. Tung mawas na bihami na kapaso-paso munay. Tuk sipulan non na tuwa-tuwaon. Tataruho tu ingat pastok kinani do bandur jadi dudut tong do hita do pe raja nami marpungu di paguna lamanon dalan nami mangi do kapasu-pasu nakok musik sa kamu raja nami ula-ula nami Siregar. Mau lihat ya? Gabi maraja nami si goti mami pertikan pasat nama tuam. Jadi adorak sutaujungi pas suku kami tulang nami hutauruk do shopping atik adong si pasaton muna dope. Sedata mita. Jadi ngado surat taujungi mate. Jadi songoni ma amang buru. Mau lihat ma di pasat ruang nami tua muna saluhna pinopar ni lain nami nasari matuon. Di nongro hami tutu baru bahami. Macalas doruhan nami, gok doruhan nami. Dewe kamu hami mare-mare do tepeng. Di sinoron ni doron nami ma asa tung ditabay di batama di hamuna akapasu-pasuna di badaw ma kaparsak di badaw ma pasayton siya kamuna sabutna tabba ma kadot sinarongan do akasinamot lao asadong pagkamuna tu aka area namang so di mahata nami amang baru di ujungi raja ima. Jadi di hamuna parmusik asa ujungi hami acara nami baik kauma godang sitio tione las padom tu hasahatan. Siregar pariban tulang bau utauruk tulang bau si obing Utauruk kerjolo. Majal kamu. Utauruk. Kamu sih minuman. Baru si hopping. Baru shopping. Nya si hopping. Si hopping. Ngabe? Oke, ngasih kobe. Oras majal gabe. Ayo dong ngejar pasu-pasu. Tahu duit mau laut tak? Oh, ate cek.
Jong edi nakingan. Des. Oh pasatay ma. Madok kata mana termat bona tulang nami sirait. Sirait. Bona tulang nami sirait. Bona nyari nami sirait. Masuk mamu tulang. Bona tulang nami sirait. Do bona nyari nami sirait. Nyatulah, nyatulah. Ini dia corongin Itulah. nakingan. Ini dia dong. Oh. Habison mangarade perhobas babay panganan. Perhobas babay panganan habis acara. Bona tulang nami sirait. Bona nyari nami sirait. Masuk mamura aja nami ya tulang. Maulate ma di hamong boru. Alay marpagi dua kami di hamur raja ni ang boru nami. Oh tulang. Ala hami donang bona tulang. Hami bona niari. Hami hula-hula sian aman-aman habaranggi. Seno pusi muti do seno pusi Mario. Gabe. Hami tong sen hula-hula anama jai sian si bazar. Pagi dua nami raja yang baru sehali masuk mahami. Gabe tulang. Gabe 5 teh. Olo, 5. 5 jadi perhobas sama nami lima 5. dihita. Gabe 5 lakoda. Marga sirait. Gabe 5. Boru bere rapa masuk mahita ala nomro gora-gora ni ang boruta. Dia mau nafar musik nami. Masa utemu kami tulang nami on. Bek kamu amang panumun-munay.
Jadi dia mau kerajaan yang murnami digokot jojo muna tuhami bona tulang muna bona niari muna hula-hula sian amana martino dohon suksuri nang hula-hula senana majai kai sobe hami rosude manggohi gokot jojo muna lakin ka natulang muna do menolu marludu tang yang nami itu anggia marludu para gabian marludu perhorasan di hamuna matutu soksoni manang parwebir asa firma bokki baul-baul pasalongan firma tok di muna sanuna matutu mikon bateri ni mikon lejo gati bateri taring untuk ka nanak si pasador ni horong ya katulang muna semulai wana tulang satu laula namar hamarangki ipasahap mai anggo hatan emer namar ludu do porospir ngawa tau be sonare ka taring untuk ulus sakot ipasahap ma to amu usaha tau kamu ulus sakot tak mau lihat ma bihita namar donga tubuh namar marangki ke parana puta doga sirait nagabi tidak tados di ruata dapuk marita sondong itu baliga di pagabi itu mendalus taruan arita do namar marangki namar donga tubuh gabi dos ruata marsi paululuan apa ada orang so utariason nanak sepasa tota arpearo ngaka borunami nanaing madok kapuda tuak kabe berkon gabi macalah horas dari maulati ma dihamu akamang boruku saluhuna bisiaro ronami songon pakatayotai idos nirwata natuari ima di na moporapot opak ma na lao si pasahaton nami Ida tulang. sian bona tulang ulus nagajang si torok rabu tersono mania perdalan na rajanya mangboru Olo tulang. saya maun tu anak ngilai kon satu paupu do tu boruna satu Gabi. paupu Besok kamu. Sada baru ala bona tulang gua hamin naing naron tolu amang baru hinan nama nahinan nama ramaranggi asatan nama pasagoma ma tu keparan yang baru kuna dua naik ban soko. Besro hamu. pasagoma tu amu na dua macalo Manang na dua halak pe hamu jong sahalak mancalo bu ini. jadi tong dong yan sonna dokuraku mangkorahotong saya maun pasatokku tu laikon nama ramaranggi ima naibasar do si Canes Sada jalo mahamu na dua. Allah sada jalo maun Dapat mahamu. Sada nay matulang. sada maun senang dapat mahamu aka boru ni emang boru kuate sada jalo mamu sada maun tu boru ni lekon satu paupu do boru na somuli do be alina dua mana yang nekebi mado siubi Maju. dalam nami mangido tangiang mau tamat tare batatu laiku si Canes do tu bebereku siuli asang kia matong di pudian ni laiku nasari matua on pudau ton asama masu-masu amat tare bata asama kira mau sen nadau majo mau sen najonok pas-pason itu amma dihamu tujulan darion asa dapuk ma roma siroka mito dimuna Matutu tulang. Oni mah hata nami nabuhi terpasat tami pariten ulus nami nitang yang ngami angkia matujulan darion pudin lego pusidau ton asa masu-masu amat tare bata dihamu kapina perra asa tu dia malaka asa lomak masih lijuang lomak so binabuan mana tu dia mangalak kapina pari lekon pusima dapotan parsaudi Matutu. asa lomak gajang ma ay di wadar tio ma ay di sumur asa sudah mau pinopari lekon sitorok pinopar matong si gajang Matutu. asa mes batu matok parlinggoman si borok amat tari bata ama si leo tua oras mahamulu di parorot Matutu. Toni mahasatan na pangido mabapa kodak tay Musik.
Jadi dihita na marang-marang ng buru nami ng bere nami. Molo tupe suboy risita lao pasaton ulus naga jangon. Ba nodus na rata mate. Gabi macaloras. Di hamu parusin nami. Ala naik pasah ulus pami sepona tulang bandang manau partisi. Jadi sonari masuk saya itu bonani hari. Tidak saat matong tulakan. Wala tema di tanah marang-marang. Jadi saudi amang baru. Ala bonani hari nama naik kami haroro nami seperti kenon. Arong do tijo kunok kutu hamong na. Arong doro di baga seperti kenon. Nama ramarangi upung muna. Ate. Do ibotona. Di sini nama hamarangi upung manang na iboto na buru. Arok do botonya perlekongkonan. Oh. Saya nggak sadus ni roha. Atok so nak kani anima perdalan na si Ahmad Jordan mamusay jo sonari. Olo. Itu dah bah. Baru masuk mamusay botona na Kevin. Masuk na Kevin. Baru masuk mamusay tu akay botokku. Ibu baru ni apa seporo ranahinan mardos ni roha. Dia suramo halo. Polora saat Baru ni opusi polora nahian na ison do suramo sada majalo. Utusan. Baru opusi polora. Tua nami siya Panjaitan. Omat tua Panjaitan. Omat tua si Agus. Matua si Agus. Jadi saya naik nak keningan, tong matu na marang kima, like kuna sari matuon, tua susi basar maun, do tu si janes to. Gawe tulang. Gawe. Do semaru amate, dia maka pinoparin na buru nami. Ulu tulang ulu. Maju. Saya jalo hamone dua. Oke, ngabe ngasih kop tulang. Ada yang prabusin nami. Alamat pasang ulus mami saya pernah nyari. Badang manau partisi. Ajari pina sama muse tu hula ni aman orang-orang ki mahula-hula ni pusimuti dainan. Dosa rohata ita nomor dongat tubuh. Gabe majalah horas soras majalah gabe. Ditupa amata nomor tua de bata. Diataran nabi dango jala sigonggom nasa pangisinaon. Dison amang boru rodo hami hula-hula aman nomor hamaranggi. Donggo yak kahatan di boras pir ngehatahon bapa naking ete. Ima mengadopi gokodo jojo muna. Sidohonon nami emang baru dang pola tunggu dang be. Tuhatan ulus mata he.
ia ulos na tahatay na tuari opat ma. Perdalan diulos na boy terbaik kami. Sada ma tuanak niya mang boruon si sada zalo manasida. Sada ma tu boru si sada zalo manasida. Masuk. Sada ma tu pahopu si anak do tu pahopu si boru. Sada ma muse tu paparan di na boru nami ima opusimuti. Goparan ni opusimuti. Ison. Goparan ni opusimuti. Ngai dia. Oh itu, ngai son. Gabe tulang, ngasih kok betulang. Para musik nami ala borat mahami. Aja dong nang. Dia para musik nami. Ala warham mai pasatu nulos badang mana partisi. Jadi masuk mamuse tula-ula aman barangki masih nabur nami opusi bario nahinan. Awa mang buru. Rohamu tu jabu bulu tulang muna dua. Mau lewat tema, merdabok-dabok na uli merdabok-dabok na dengkan. Tonggo hami hula-hula aman amar warangki. Ulu tulang. Sada matu anak, si sada jalo mana sida. Baik musik. Sada matu boru, si sada jalo na sida. Mana si anak? Oh, kau dulu lagi. Sada matu pahopu, do tu pahopu siap boru, sada jalo na sida. Anak Kevin. Na pahopaton, sada ma si sada jalo mamu. Ratu jolo maho amani pantado singolu. Edo. Paparane pusi Mario. Sini kau. Ya, masuk. Oke, kamu seberis. Ngara de betulang. Amak para musik nami. Ala nang borot mai pasatu nulos badang mana partisi. Kevin. Jadi masuk mamuse tula-ula anak majai. Hami jo bere nami isi baza. Anggo bakau popui. Jadi mang nasi bakau pe anggo tu popu nami tonggo pasaton nami meng nalo pipen ok pasatami. Jadi sorong mapadala ulos. Perjolo mejo alasen hula-hula anak majai do hami naing perjolo mejo tuhela nami si basar dapat 2 hon tupahopui dapat tuluhon tu anangi lain nami na sarima tuon sada mana tunasida dapat tuluhon pamanton tu guru ni lain nami na sarima tuon dos paruh hamu. Ngara di hamu. Kare termaju ba. Jadi dia permusik nami.
ala nang paborhat ulos pahami sen hula-hula na majay baik kauma busit na partisi. Halo. Kamu jawab. Halo. Jari Sony makang boru na berju. Di sini Hamina 5 jurusan nakin. Au pasatami aka ulos sako tua muna. Anggiap na tutu sako akan uli sako akan adenggan di hamu di pudian ni lain nami nasari matuon. Asal hona masol nok isi situa-tua. Gejangin na ay ni bodar tio ay ni sumur sude mah mo si torap pino para jala sude si gajago Matutu. si monang masoni masalah ni hata nami Mau lihat tutu di pasar rohan nami turu rajai hula-hula nami bonani hari nami satu dohot bona tulang nami raja nami tulang dinaronak kani hamu ale tulang aka tulang nami saluhutna imana lama di manggohi ko kodok jauh-jauh nami tohodo tutu dihutu akan tulang itu tutu parbu epir agi matutu sangat pangido mo epir mato dinami saluhut naga guar terlalu mumi ko parani na matuaon pir mato dinami bahul pasalongan pir masaluhut to dini amang borun natuaon luju manang dalan ni pangomongan isikap ni tong madiwa kamu emenolu marludu agi matong tapi ni tanetang yang muna tujuluan non merludu panggabiam merludu perhurasan terlalu mawi di koparani damang nasari matuaun disikap ni tulang tong do dibok kamu silas ni rohang perhitiamu metong mengidu tua mata debata ima ulus nangacang ulus sitorok rabu anggiap matong songon na didok munai tulang di koparani sude akar na tua namion sude akan akon na boru na sa tupahupuna tujuluan non sitorok pinopar jala sigacang umur sikap ni tulang ditangi yang muna dang na hinatois dang na hinahulit ini sa kapiruhan nami do tulang neng rohami marsobat adu pendirajai alai molutuk pe raja nami hola 10 jari-jari hami marsobat adu pendirajai sotung menarita rohani rajai dohot pendirajai songoni mapadohan nami baik kamu maju permusik asa berhat tu hami imanalao manoba hula-hula nami dohot tulang nami dohot bonani hari nami
Jadi songoni matulang nabuhi terbaik kami dan lapalas rohani rajai adok hatani na matulang mandok asa si titik si gopa hudung lais ni rumah mulut tuk songoni pe raja nami raja bulun nabuhi terpasa ni kana kemon imana songorang nadalan na mandok muliate tu rajai amat tambah di bata mari kita manikopi pasu-pasuna sidok buati mahami tulak ko pasat tayo matuham Melihat ma dia raja yang burnami anggo nakin pala ile ko hatamuna mol tukon tangan marsoba pe jari-jari 10 do pas 10 sada si majujung indamu rohamu madawotok kami hape masalas do roha nami marmare tangan nami dewe kauna alani tonggo pangidon nami tomata nomor 2 dewata anggiat sikak ni no pinasa mulai lo tu Dilo tu hatta mamar di bagada di hamuna marhite kasih nur binahan doa kagabe nanula asaro na masoy dong isto tua asabago do namar halto dulu go namar rubian horas mahami katulang muna nama jalo tuga beda manang tugada nang di hamuna betul memang leo babu be buhan nami betul lah di hamu pak oh edido anak majai senai si right isen king dangan dong ate sedene anak majai si right oh lebih bisa na ayo kasama ate jolo pasan tami macam bermutulang epe sih orang sangat mubaran mau mengaluluin na itu buat matu sebuah pasan majo tu bonatulak sirait bonaniari sirait hula-hula aman namar hamarangi tong muse hula-hula aman namar hamarangi sahalinai hula-hula anak majai muse hula-hula anak majai ngaba tulang ngasih kop sude ngasahat ngabe melihat mak pas beda kau beda natinggal jadi melihat ma dia mau ngur nami ngatuk sikop sudah di pasar tamu tu kami gabe tulang jadi tuang para musim nami tinah mual tio bina panggil dia ni boras sama ada maksud padang masjid doi las padung tu hasatan naik sodok kami tuluh hari horas Keno pinasama tu huta Sama tu amuna matuani hutan nami. Jadi Mereka maju bangkojo. Tu baru nami mereka kamu maju bangkon. Adong dari son lain nami, mang na baru nami, nalapatoryo bangko. Kira bersama kami pindah. Mulai nanti malu juga. Mulai dok tiket di Kurang bos. Like ya bos, like subscribe ya bos. Ya bos. Nanti kita lanjut ya bos. Asal bulan yang ke tulang doa kau ada kalau dikarisi